ya Allah ya Allah Allah bil bil Allah ya Allah ya Allah Allah bil bil Allah ya dikrun qalbi fik wala qalbi fik wala ya Allah bil bil ya Allah bil bil ya irama apa namanya? Itu irama Arab Saudi. Saudi Timur Tengah. Timur Tengah. Vokalnya Arab Saudi Timur Tengah. Vokalnya Ahmad Ali Tuba. Si Hadamaya. Hadamaya. Aja. Bahasa Arab. Bahasa Arab. Lagu Arab. Lagu Arab. Kalau lagu Arab kok pandai puluh bahasa Arab. Pandai puluh suara. Bahasa Arab hampir seromanjo bahasa orang Ngalawada. Ngalawada. Dia pandai bahasa Arab. Mirip seketik di bahasa orang Ngalawada. Ambo di dalam Arab tu tahu? Enggak di Arab. Mengalih ketek-ketek. Apa kali itu? Kalau buat jangi sambil juga ye. Arab tu kali ya. Pernah untuk kalau awak pai manjalo di situ kata iya do. Iya do. Manjalo. Wa jalana wa siraqa. Arti itu tuh jalur siraat. Jalur awak jenglet kamu. Awak jalan awak tersangkut. Jalur awak tersangkut. Apa siang ke? Sabaw. Awak jalan awak dapat tanu ikatan pawai. Jalur awak dapat ikan pawai itu sultan. Oh Contohan. Amin. Teluar. Pendek juga. Minta telur.
Alainya rawan kami yola di buenya. Lai aduh lah di kawannya di belakang tapi hanu-hanu saja. Lai indah di sangku rombongan jodoh penlenggo. Lepas itu mana kami sampai Talungu. Sampai nalainya sawang di telepon indah diangkit pulau. Lai mana yo di telepon sinyal mana nang indah aduh. Lai kapasonan di turi dan di balam benyo saja. Desa hinggo di pos ronda la paso puyo katigonyo. Lai nasanang lainyo hati saja dalam kiro-kiro. Lepas itu mana Perjalanan ladenyo jago. Alhamdulillah lah sampailah kalau kasih lagi. Lokasi silawatulang di alinan ikonemo. Memang iyo lada udah mas mana gaminan kuyo de kabanyo. Begitu lainyo kabanan kami iyo tarimo. Memang iyo lada baliyo dan datang yo ke rumah ambo. Daerah padang panjang lah di situ lokasinya. Memang iyo di tengah hari. Memang iyo ladenyo tibo. Memang kapal lebar itu lana di padang menginapnya. Lalu harinya pernah mencari tukang mencuri itu. Nomor tukang silawai lah di YouTube baso ponyo. Begitu lenyo datang beliau ke rumah tanggo. Oh sajian Dari kami lalu Denai mula denamonyo. Neka bidang pengajian dia gato-gato. Nelaya domanan tuo. Ado puno anak-anak si kunyil panagalanya. Kalau kanda alainan tuo pengajian antara so. Tapi kalau kanda anak muda lajo irama nana seru. Tapi kanda anak-anak tapi adulang gilang kapalo. Nana kamu akan dibaringi kanda katigo-tigonyo. Lai pasan nama di dalam hati pasaju di dalam dado. Bismillah. Lai awal pertama. Dalai wahai saudara, dalai andai dan tolak. Itu kalau sungguh dalai sayang di badan. Apa ku sembahyang dalai kita rusukan. Kalau nyosing ke dalai pikiran kurang dalai indah. Aku Dalai indah berulang asal letan tulang dipaham sembahyang. yang dicari dan nalaka untuk orang dalai. Eloklah tanpa dalai jalan antara jalan Lurus adakan dotan. dilayangkan mana wahai dalai tentu lama lang dalai dalai wahai sahabat iyo laru kulai sahabat dalai itulah jalan lalaki orang sarian dalai dalai tentu selamat aku meninggalkan dalai kebanyakan umat lalaki masuk sekarang dalai Kamu di lenggang-lenggang mencari lepas tulang di marinakannya. Allah pagi dan Allah sampai patah Dari mulut ketek dan Allah sampai kadang lah sampai Iyo di pandang murah. Ini kapalo dalayun tuan dalam malam sekali laya pun tidak tabuhe laya sembahyang lah itu ladalah sangat dalai bodoh ladanya orang. Laka kembali
ladenyo ujang saiko lalu kali dunia laita kamba dianyo nane sakali wala de jomala lama nemba nalero so nane joti jamsiyo la sallatu intadape la diyolla jokalla wala jokanai delai bari la de manyanda ko inna la jowa ko la de katenga de tangan dalla ampo di baro laino pulang la pikiri la de jobana lai saudaro hidup la manusia dah dengan layagamu lai do la binatang jodoh palsu lai do sajo lagi tu manusia la ko indah la do agamu manusia apa lai namu la de nyoto ala boleh ala di kali ada cino jo bulando ada sangai ada kuatnya memegang ada agamu agamu orang kafir lah di kaum lala bulando nene api satu lari para lalu itu istilah sudah adalah tentu kau indah sembahyang di limo waktu manusia aku namunnya itu Islam tak habis sikapin tak tentu iya jadi depan namu manusia aku nene dalam denaraku dalai batan lade taburu kaya bima mangga oh kamal lah jadi abu lah pikir bana wahai dosana lah hidup di dunia bukan lama abadu bersana lah de ambil jubera masuk kolekan lah doan ababu sembahyang sekali tidaklah itulah orang lain lah bingung bongan kadang menaraku di badan tajam pada di mana lah dimasuk lah sekarang kabarnya kadang ombak dimasuk lah sekarang apa janji jalan di babu sembahyang di tahun kamu bulan kaya tanggaru di anak alat sebelum begadang pulang nene berjanji yo wayna wala billawan lella makanaraku badan kata panggang la pikiribana wahai saudara ada pun kasih ampe para karo la bertemu kasih kapadola haratu kasih lekatulla la saudara katiko kasih ada iyo kala tapenako ladi tapela dalayan talabamano kasih keamanan iman di dalam kubur amat di kawan tanyo malaikat yang nyona malaikat mana di kiamat dikatakan Tuhan kiamat kalau tiba amal iman itu nilai lagi batu biru nana ayo danyo laya punan tiba malah potitian nanyo paliaro asiro kamu taki madalai namo kitiayo selama badan masuk ke sarugo kebanyakan rumah lagi zaman kini balapnya bana dengan lama dari pipi hidup mati hanya sako salam kita kembali wala de ko putu de aku nanti ganti yo kalau gitu wala sampai mati tigo wala saja la de kapan orang bari lekainan putih indah bagi tigo wala saja la de indah balabi tunan
sekian dia sekian dahulu dari kami berdua sinar berapi ikolah namanya sebaikai pembukaan delai kali para tamu depan mantang lah dekala pihak lah di tamu nane kok tiba atau sebagai tuan rumah ada iyo dia lenangku ya tola nasi pokok lekala jadi do nan jadi tamu nyola tenala sirekan gitu lepana arjuna orang labari namo Allah semua tidak iyo dia sampai nangku sayang sakit mikrofon bunyi malongo-longo bari nyobana delai kini taso ada iyo babunyi o si cacing gilo delai kadang malongo-longo babunyi sinso di dalam rimbo ada alaman darau lah bunyi kunci sedang marando delai kadang malas lasri babunyi tiada olah pun sanjo tapi indah ada indah anak apa iyo dibari dengan pada malam nangko dan mila hiburan di rumah tanggo nangko Kalau kadang dengan ekono kasino Ale mara pule iyo dengan anak daro inilah denyobana lah dari kami nane bado Sakian dahulu enela de boe yo samintaro Ini para yo de balakang kini lalawe taramanyo ibarat nani yo nande bajalan lah jauhnya de pana kilo Iyo pane nala data latihan kini lana taso Paluayo ala paciciran kini latara bila didado ego tangan kini laraso panik lalapenan niyo kakapalo Ala ini suyo bacila wai iyo ai latini ale enangku ane iyo nalamara pulai iyo joana ladenyo daro Kami ucapkan terima kasih kepada orang yang di situ Allah sempat iyo lade maundang kami ne datangan de kasihku Orang datang tukang yo de silawa enak kini nak kojo ala kojo sajo sabana nan jenggo sajo nan datang ke lokasi malam nangko Kalau di bola dini main bola piala dunia yo kaduno ibarat nan niyo ladenyo Brazil PS sabana la do bunlando Kalau tibo iyo di petinju yo kelas perak karena mono Bangunan niyo lade Olimpil Jomek pesonyo kabalago Kalau olimpil da inge metison manggi ki pangkatali tapi kalau kison hati-hati Olimpil agela tenjuka Kalau di bodi di pile makaratun ipin dan opin dan bota akapalo kalau ibu wiyonyo la pelawa ikone aji sulejo parto Kalau ibarat tukang silawa elah jaka tingkir kadono Ado bulo na sini Jakarta Ruka jaka sembung lamanya le pulo Ado pulo jaka yo de umbaran jaka kledek yo ado pulo Araden niyo lagian santang la satu pulo nandenyo nangko Kalau ibola dek nana tuwo haji muridin de namono Kalau tibo wiyunan mudo anak langit yo saleronya Kalau ibola dini unyila dan kian santa manele pulo Begitu nani yo ladenyo misala kaman jadi nande umpamo Kini diumum karena bana Kepada masyarakat bersama diumumkan melalui iyo mikrofon nangku Elako adonan jauh dari lokasi rumah nangko Nana masih iyo de barato di rumah masih yang yo Ko adonan sedang
de dudu adudu nongkrong di Burando adona sadang mau tahu mangece-ngece laju mintu di dalam midwa yo deba kami dula di mungko kaco Talla biela de nyobana kabaki aluranan bundo di karano kalau nada indu abasige aga abanya arede Rede nani yola de kanan rede ka kiri rede ka mungko abia di dalam nan babada Nasada mama kai tu pada pambo di dalam malepong stit atau di dalam abatola amato Aku nasadang mama kai jilbab walau mama kai tu kacumato Aduh di dalam nama makai sangguan nasa gadang yoro dauto Biar sadang basiki-siki nasadang mama kai tu minyak tanjung Atau di dalam nama makai parfum mere panawat ayo malboro Kapan aluran nan ayah dekana puluh Adona sadang nyola di kadai sadang minum kopi bagulo di dalam minum telur walau minum yo kopi dino Ento sadang mamakan de nyolo tek walau mamakan tu gado-gado atau di dalam main toa atau main batu domino biar kita pila de nyo jalan baso nan jo konco lamo di dalam mambali rokok samsu walau mambali rokok eklimo biar de rokok nan de sampurna walau de rokok na de malboro di sana sudah yo denyo itu agak apa capek datang tasiko Makadung silawat la de nyo tulang la kami ansune kini nago bawa anak bawa malaminan tu bawa sarato hai de mintu Endele ba bundung bana datang ke rumah ne tanggo nago Abia nanda tayo pakai Honda walau nanda tayo pakai Oto Dia ba oto denyo sedan walau menyalik jo oto puso Abia nambana kijang kapsul atau memakai kijang komando Dia ba oto nande Avanza walau le oto Nissan Terrano Atau sedang iyo memakai Honda Asmes atau memakai Honda Vario Dia ba Honda nande Supra Fit walau ba Honda la de Mega Pro Abia ba Honda yo DR Acting walau ba Honda Scorpio Dia ba Honda la de nyo Tiger walau ba Honda la de nyo Kinko atau iyo nabana jalan kaki aduh nama makai lah sepeda untuk Nagae-gae datang de batung ki nantu mamakai sebo kau nangai mandang ada tilawat nak mudo nak mencari jodoh Karena di malam la de nyo kini malam de kita bajago-jago kau dapat jodoh iyo desa suai barale yo kadang yo secari ko Barale nandi yola de nyo kita manjalang de hari nan de puaso Ipadia yo tukang yo de tilawat nandu pasang yo de kini ko Yang itu desitan la de barapi jo pana Arjuna di malam nego iyo itu jangan Dari kami badu Sinario de barapi dan di langkah baratamu Inilah itu na de bamain padosa ada kini nego Jangan anda yo lewat karena kesempatan lo naiko Nana sari-sari batamu Nana jarang-jarang basuh Iyo lima alum lagi itu Onde sari lara iyo pasu Nana jarang iyo batamu Adi tampe gini de basamu samu Jahira ona lawa gadang Adi
daerah Logatang lagi bayang jadi dua. Ella di malam de iyo nyokini ada penambah tamu nyomongko Allah iyo dape padamu ai jodoh sana iyo disiko. Ella merangka silawa dulang beda awan iyo agamu Kini di jalia iya pinang kan alamat mahal dan harami Leba tambana leba kumpul kalau kasih nana rumah nangko Lelaya do si anak si unyil mana ada itu galanya Jo padang pasir iku namonyo ding ding Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Ya Sayyidina Umar Utsman Ali Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Ya Maulana ya Habibi kami kemudian hari Ya Maulana ya Habibi nantilah kami kemudian hari Kalau tidak engkau menanti beri sobat ya Habibi kalaulah tidak engkau menanti beri sobat ya Habibi ya Sayyidina Umar Utsman Ali Abu Bakar sahabat Nabi Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Ya Maulana ya Habibi nantilah kami kemudian hari Ya Maulana ya Habibi ya Habibi kemudian hari kalaulah tidak engkau menanti beri sobat ya Habibi kalaulah tidak engkau menanti beri sobat ya Habibi Irama sanjungan Nabi Nario kami nande bado Kayo acara denyo gitu Menapik keberkatan dari junjungan gitu Begitu nanniyo ladenyo doa dekitu nanniyo basamu-samu Kalau irama iyo ka irama Iduran iyo malamaiku Elai nanniyo saraju nande bahendu dari netukang nande curi itu Aco irama denyo dangdu Irama de minangkan nado puno Aco irama denyo opo Irama kino kan nado puno Aco irama de India Bollywood yo ado puno Ado
irama dai orang Jepang irama Mandarin mandani dulu Kalau irama iyo Depok Minang Balai dia puluh Tigoni iyo Elaine samunan kadiban di tengah yo malam kini nanggo Karano iyo eden biyaro pula mulayo puluh malong mulong Najalinan niyo lade nyo anak isinan niyo kato-kato Di barikan nan mudo Adio titi teo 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 Iyo agak nan sikit saja Kalau nan mudo-mudo banyak kini nan jomblo-jomblo Ini nama sunan kadibari Kanda dimungkuki basamu Si John iyo laki nawasana Kan itu bana iyo penyanyinya Masa bala dulu nana tutu Tanda nana tua Baheko di bari pulo Jangan sampai nantu-tua Nesana oe Mangari si sumuyo Ma'alum dinyo kito Desari basu De jarang bertemu Di lokasi nangko Di alik nan marapulai Oi sana oi Hei nan Joanna Iyo lainyo daro Sampai tahun adenai nanti Aku mau siram patanyo pagi Tapi aku nanti jadi onoe Mau siram hati makan dengan ajawi Bamulo cintrong tumbah di hati Ire bajanji tak kabar bisa lain Tetapi apa nanti jadi ini Sabana patia hati dilukui Tapi aku nanti jadi kodam masoe Sabana patia nak hujan ndak bagini Ya po salah denai dia kandung Ya po doso denai basinggakan Mangapinangan orang Nang batarimo Takwik jo kami Adik kasaksaro Ila wadinan kalam biasa saja Tentu layu Sakit tu adinan taram Homo namun Kabano malu Nepa masoek Dehi kui maratotu Mano mano Neda pen Heka kami bao
di hati. Anopi bajanjiin gak sama laki-laki, tapi aku nangka jadi kopak masoe. Nopi lalari kawin jotoke ubi, tapi aku nangka jadi ini. Sabana padi hati dilukui, aku salah dena dia katur, aku dosa dena batingakan, mana pinangan orang nanopi tarimo takui jodenai tinggalau gadang langko hilang dinang kalam itu biasa lagi jua dinang tarang tando dek butuh kamanu malu dedi oi heka kami bau kalau dipanjangkan bana nagai ko babali amudo enai namu ngentakan jogi kisah nalamu yo lakadi tambal tentu kadi tuku aju nelai tuku anane jo tambalai nan kan perai sajo jo irama dan sudah irama opok ado pulo kalau irama orang minang irama jo jadi jo kalau kanda unyila balai na pulo lagi garini ino mana ini onyo bana delai akan salero nyo kalau kanda unyila tapi puler di saat nangko lai nanakadi bari dia kini nyo nangko kalau kanda unyila olah di bari pulo nyo jo irama orang minang nelai kola de namonyo rupiah nena punyo la de karajo nelirama tepe puller lega mano lenyo mano aku belum mandi leta tuntuang mati ganteng duka leta tuntuang tapi kalau ndak mandi leta tuntuang mati babaun jawi kalau orang lain lah melihatku eta tuntuang pada kami tak babana eka punduang tapi kalau nanti hidup tak tahu diuntuang pasti baun badan kalau pada enak lewat kami senyum jenyet kalau mana lewat kami anyang jenyet tapi kalau gadis cantik yang lewat langsung kami minta nomor WA Lena pantiang dah mengadu lah bini orang Lena tuntuang di dalam basilah wadulang Eka punduang lah di mana neka sana Lena tuntuang nonton dia lah dengan datang aku belum mandi Deta tuntuang ala masih juga Deta tuntuang tapi kalau dibayar mandi Deta tuntuang pasti babaun jawi kalau orang lain lah melihatku tak tahu diuntuang pada kami lah colak bana tapi kalau di hidup bana Eta tuntuang pasti baun katumbang kenapa dorong
Keturunan lewat langsung kami agak kode. Pak aku deh. Hai. Irama Nada irama dari kami nade badu Nade badu dari upiala denyo isil isil tepe buler la iramanyo iyo kami bari la di bungko iyo basamo dari sinale para pidela ikula de namonyo tapi kanda ala de nana tu balai na bulo la buninyo dari samoga di bari kanda pado malam nengko kanda ala de nana tu la spesial iramanyo kalau iyo lai para lu di bari irama kairo Aduh irama Arab ke timur tengah bahasonyo irama iyo Arab Saudi iko bana saleronyo memang bagus dunia lana pinonton ala kami bau lai pasan ng dalam hati basa jua di dalam dado ya dalah Allah bila biri Allah ya dalah Allah bila biri Allah ya dikurun albi fikit wala albi fikit wala ya Allah bila biri ya Allah bila biri ya Allah ding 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 inti mimiyahu wana budakalma inti mimiyahu wana budakalma ya Allah Rabbi ya Allah Rabbi ya Allah ding ding atong dorororong ding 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 inti mimiyahu wana budakalma inti mimiyahu wana budakalma ya Allah Nabi ya Allah Nabi ya Allah Iko irama aku namanya. itu irama Arab Saudi Hai, Saudi Timur Arabia. Tengah Timur Tengah. vokalnya Arab Saudi Timur Tengah vokalnya Ahmad Ali Tuba Ha, si ada maya. Hadamaya Ha. aja bahasa Arab Bahasa Arab. lagu Arab Lagu Arab. kalau lagu Arab ko Iya. pandai puluh bahasa Arab Pandai pulau suara. bahasa Arab hampir seromanjo bahasa orang ngalau gadah Kalau kadang. Balik pandai suara. mirip seketik di bahasa orang ngalau gadah Mengenai kena jual kadang. ambo di dalam Arab tu tahu Mengenai dia Arab. mangalih ketek-ketek Apa kali itu? kalau buat jangit sampai dia pergi Arab tu kali dia. pernah jo ngalih cindua cindua tak kacau berbak di cilok rindah Langsung balik pulang. pasal balik pulang Ha, pandai dia bahasa lama di Arab pandai bawa sarap Pandai suara. di Mubarak pun murah mana Murah mana? pakai al saja di Pakai al saja. buah-buahan Buah-buahan suara. Pokat tomat air saus bahasa Arab Yo. artinya Yo. pokat tomat saus Kalau tak sudah tidak berambut bahasa Arab Berambut bahasa Arab. Allah colak kalau orang hamil Allah bantah Kalau orang macam macam orang melayan Allah beranak anaknya menangis bahasa Arab Allah nangis Kalau orang sedang heboh. Hah? Orang sedang heboh. Allah merangak bahasa Arab kok mirip mana bahasa kok Baik dia mana? kalau sampai pemasak nasi Masak nasi. al-bariwat kalau sampai sepade Apa dia? al-merica al-ketumbak bahasa Arab kok murah mana Murah mana? kalau awak awih Urawi. Allah harus minta kopian Kalau
Awak sedang panik latihan. Hah? Awak latihan. Atau bahasa Arab? Alah lah juga. Alah layus. Jadi bahasa Arab aku banyak. Ada Arab asli, ada Arab India. Ada orang dia. Arab asli kau tahu? Yo. Itu Arab orang di Makkah. Orang di Makkah. Contoh. Contoh. Contoh kalau awak pergi Manjalo, di situ kau batang iya do. Batang iya do. Manjalo. Manjalo. Wa jalana wa siraqah. Arti itu tuh jalo siraqah. Jalo awak yang dia nama. Wa jalana wa tasanggu. Jalo awak tasanggu. Apa siang ke tabaw wa jalana wa dapatan wa ikatan paweh. Jalo dapat ikan paweh itu sultan. Akal lo dapat jangkit tapi udah. Udah lil muttaqin. Tapi udah mak tuah. Kalau jalo sampai di tajuni di salam. Masyarakat tahu. Masyarakat. Buat jalan wa takin wa salamu. Ada dapat ikan. Tahu itu? Apa itu? Jalo di tajuni di salam. Awak basi lawe awak. Masyarakat. Masyarakat. Kalau di Arab di Makkah Di Makkah pakai kayak orang ngaji. kayak orang mengaji. Tahu contoh? Contohan. Amin talwa minta pendek juga minta telur Dadua. Dia aduk ni Pak Mas. Pak Mas kau tahu tu soalan. Betul ni soalan. Ambo kalau mau dia apa? Saya dan getek Pak Mas kau tahu juga soalan. Aduk kita juga. Minta pokol pantapop dengrok. Kita lu ada do. Minta kopi angin pundak pantang. Pundak pantang mau kue kemarin tak rokok mari. Pak Mas tahu kan? Itu jodi ramah. Sebagai intermezzo, sebagai bumbunya Pak Mas Joko membuat bakso. Atau sebagai atar bakatuan mudo-mudo. Sebagai instrumen musik dengan lek jadi dua. Kini mari tu kandakanlah kepada sirekan kita. Kepada panah Arjuna orang bario banamu. Dirantang namu halenyo panjang namu hanyo bajello. Iya paninan datang kulitai kini lagi bu. Aku perlu halaba ciciran tarabinan di dado. Allah tambah dan salah sudaiku. Joko wanaranta najola gula dan selo. Kan dan lebar lagu itu. Ini ramah bina lekal jadi du. Inna ngapariyaman de bata buila jadi du. Pinna punyo laku kalisno palasanang ngasi labi dalam laki mojiyo laya kadayo sila morang bala kadayo sila morang bala andai sayup dalam patah meraukan dalam karam sayup dalam patah meraukan dalam karam akan Bapak di salah ribuan Lesana Bapak di salah ribuan Kami lah Bapak nih maharu ujung lah paranginan Kami lah Bapak nih maharu ujung lah paranginan Lesa bala sabah dosa nasi lah bayang serai Hari lalu nak kandung tengah malam Hari lalu nak kandung tengah malam Aku sinar barapi anak tajai Salah kita dosa amalan jadi dandan Salah kita banyak amalan jadi dandan Lesana pangapan padilah tu kini Lesana pangapan padilah tu kini Ambillah kabani apa namo sinalah tiap bega Ambillah kabani apa namo sinalah tiap bega Maka dipanakan ramanya
padahal kau kini Sadang dipangakan dalam banyak padahal kau kini Aduh sana malam minta akar Kola lain Aduh sana malam minta akar Onde pariyaman dosana taladang halangan Lela na ay batabu iman ko nyorami Iya na batabu iman ko de nyorami Santano basayo sinarabara piyo de to Allah Salat iyo hari dosama kamila kamari Oh salat iyo hari kangalau gadang mencari bini Banyak orang awak kang awak matahari datang gini Yang karena yang sangat mahal haragonyo Karena datang gini yang sangat mahal haragonyo Tu tengka ko dapat minantu tele Di bola diana ada tasung wala tulang dado Di bola diana adalah botak yang kapalonyo Santai badan de ragam duya Santai badan de ragam duya Indah talapian nama kurang aku sana Adonan lo de ado kulo dan salah Oye nasa kali ayah gadang aku mama Nasa kali tapi yang pindah Kalau sekali ayah dan mama Nasa kali tapi yang pindah Santai badan dan ragam duya Santai badan de ragam duya Sembilan sa singguang makutanay ko mama Oye ate kudola de pala nora banyak Dahulu ada napapakai ko mama O kini ko piti na paruno Dahulu ada napapakai ko mama Kini ko piti na paruno Santai badan de ragam duya Santai badan de ragam duya Jadi dahulu Dalamu isan mintaro Bala dengan lalawe taramanyo Ibarat badala Gilo gilo Dari pandila datang Dari tejini lagi bo Palu haba ciciran Tapi nala di bago Di bawah duduk abaselo Letangan delapan nih Dalai kini yang taso Dunia itu akhirat Semua dipakai kado-donya Semua Dipakai kado-donya Kanan lelo pasalan niat nenek-nenek Nataram jalan hai kasarugo Nataram jalan hai kasarugo Nanti tuju abandanya dalam Nana bagambu pinamudonyo Nana bagambu pinamudonyo dunia dipaturui karena nenek Nasalamai iswarinyo Nasalamai iswarinyo Masalah padi di tengah sawah Dimakan pipi si burang bondo Dimakan pipi si burang bondo Indah badara Hanya lima sama tomato Hanya lima sama tomato Hanya lalu muirantai barantai Nantasang kuitnya kapatuju Nantasang kuitnya kapatuju Alemu macam berbagai Kaputusannya ka Allah ju Kaputusannya ka Allah ju Kami pernah berkusin berparapi Menatang dari gugu apa riangan Menatang dari gugu apa riangan Pandai mangana diri Tentulah pandai mangana Tuhan Tentulah pandai
Dalan rantang hai 3 kilo Dalan rantang hai 3 kilo Kalau pandai mencari Tuhan Alun dekaku Allah taraso Alun dekaku Allah taraso Kira aku jamba Ajo basurau di awas onsang Ajo basurau di awas onsang Tuhan on mana tampak Ayo mandu tampe nantara Ayo mandu tampe nantara Laki-laki anak ramai yang Baraki lalu kakurai taji Baraki lalu kakurai taji sama nabasa kita kasembayang Nenek ko indah suci mundu do hati Ko indah suci mundu do hati Orang lo gilo babi tu ada nenek Orang sumani gilo basampan Orang sumani gilo basampan Gilo umai muka lu ada nenek Tuhan di diri nampak tanyokan Tuhan di diri nampak tanyokan Batang batu ajo batang salang nenek Samo bami yang kadudunya Samo bami yang kadudunya Lagu punggung nanda sumbayang Nenek impa usaji bamal yang jo Impa usaji babau jo Akai nabasa di bawah mandi nenek Sesudah mandi dibawa pulang Sesudah mandi dibawa pulang Amal ibadah di bawah mati nenek Bini dan kami dilamar orang Bini dan kami mencari laki bujang Lai bala-bala garam biar mudu Nenek nan sabala makan dahulu Nan sabala makan dahulu Apakah jaga masuk sarugo nenek Tukang silawat paling dahulu Tukang silawat nan nomor 1 Akati pompa menar mandi laku jeka pamenan kato Labi tata jopatiti dekan nadola de mangato Lati aki ala silawai ado pitua tukang sureto dekan nadola gara-gara yo dari kami nane pado Gara-gara ladeno kami untuk anak baru makanggo Nana alayo nalapa bini ado bana pituanyo Tapi utala ba eko binonton salah yo de tarimo Maalum gara kami hanyola di mundi sajo Manola taga di pintu la tantui no la de talendo Danga la de kambana iko iyo la de buninya Acampang bukti jo semani rami de anak koto ilala Mano lagi takwi jo ini Nina sampai sudah mendengar silawai dulamu